Mr. Chairman, sir, I beg to move that leave be granted to introduce the Khasil Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill 2021. Motion move that leave be granted to introduce the Khasil Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill 2021. Yang kemudian Mr. Chairman, sir, I beg to introduce the Khasil Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill 2021. Khasil Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill 2021 has now been introduced. Please move for consideration of the bill. Mr. Chairman, sir, I beg to move the Khasil Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill 2021 be now taken into consideration. Motion move is that the Khasil Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill 2021 is now taken into consideration. Motion is before the House. Lawan discuss tentang khidmat bangsa di general principle muka bil pada tahun ini. Chairman, sir, kemudian pada bil Khasil Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill 2021. Ini bil tu kalau betul ini melong poin ini di tahun dan siap kopi bersih. Jadi ini untuk bil kemudian ini Khasi Inheritance of Property di Sofia ini bil wilayah ini mana-mana bagilah kalkuan indrai ini ketika jangka ini mau kalau kata kilongnya langsung dikritik terus tu jomnya bersihkan maka jumlah ini juga disekausul berjumlah lamban penek pasal aktiviti terus tu berjumlah dia kalian berjumlah kalian itu ikut berbagai kalian itu ingkerpat isi yang pada kurang tapi dia betul lamban kalau kita bilang aktiviti betul nomor sini introduce dan sini awal ini satu gila pandai amendment jadi di kamu untuk besok ini study baik ini ketika bill kepada orang page pada kebanyakan yang ada di sini jadi ketika disebutkan kalian di sini baik saya ada di kaki yang ketat mau yang ketika disebut begini menimpa dia akan go through yang ketika bill kita yang sudah jadi zaman saya pada sekolah Mr. Chairman, I play yang berapa orang ini dalam snow yang snow itu ini berbeda kalau bikin sisa, kalau mobil coba kamu compare, ngadu nilapan benar, pengelola mobil dan cibun kecil keren, cibun kecilnya discuss di social media, okay, ladon bukan di action, nanti katukan ini real performat, jangka state kedumi, kamu nak kerja real kedumi, mahu kelak BD PT betul, demi muka jadi real. Tersebut kepada dengan ajimut, kepada dia berjaya kalau bil
Nashwa ekaban batai dia. Malah tim Sumayo lah, susi tim Sumayo lah, aku tu bil. Tenre nashwa ban batai dia, baka jingmu tu beli bil. Kalau macam bil, dia terkom dia pateng. Ki kasi hajakan kita bagi kesepak, kapau, kaya, kesam, lada. La kita kerjakan, tiba syukiri kebangi orang Islam acquire property ni kinong teman di unsettled property. Akan dikebel agak beda buat Islam acquire property. Kami pa kina panai dan sam, yang kikun yang kerjakan joki lembah kewil. Lani kebangi orang hakir kasi kapenkam. Kila akan sam dan kebaya fili jumut. Hayen sam lembah kata ke family settlement. Lani ke family declaration. Kajimpu kalau bagi kami kipa kindon ke kemon kebalai lu. Mendai ba enforce. Mereka di kemon kebalai lu. Bangsa yang dicakap jom iklim dapat kan bawaan air tangi yang terkuatkan. Ni tangi terkuatkan. Hendak ni kipa kimuan. Mendai bawang bah hidupan air. Hendak ni kipa kimuan. Bakayin kasem kaya beg jimut. Lalu pan air wat ikun semua. Mensyua yang kaman telah dulu jom kikmi kipa lakha hapan aibet tangga kadu lani tangga relembah kan kabel kikmi kipa kinyo yang kaman telah dulu ban aib berkam lani ban aibet ya baru kikun keteng kikun semua kata ada kikun Jokan dikebel. Kiyim badan kun semrampan. Badan kun semran sudah. Kiba kiyim kiwan kini. Ya kabahan. Wanda yak ni kiba. Kikun semran bapli kiba kit kiba ba. Kiba tep kiba tang. Kiba pek kiba sumar. Kimyo iye. Nama bawan kini no dikikente. Kiba dikihimen para aku. Kemudian itu kami kipat kebangdan pun kita, kedua pun tak pun serang. Kalau jujat pun se, bah ikut serang kihapan minok, wanlo berkuruk dekikut, ya kejimban yang baik. Dan relembah yang kebel kihapan, kilongin badan ang ikut serang, kit sudah, kin singan, kin sumar, kin suker, kami kipat. Kikmi kepara kikmi muslaysu. Nama Allah aibor kikmi kepara. Ban ai yang kau will dan yang pentau wat kikmi kepara. Nanta gajinya kini kau lani ya kini ien hapadeng sipara hapadeng sibahien sem kan saduna. Nama Allah dep sam lada bentar dan kikmi kepara. Bat kimla asyuk kan suya kini. Hadirin bagi kini pak kelapa. Tiba buat ki mau buat teman, kikis, tiba sakut mentawa dan dia ke kuat ke joming ke biade bagi mentah. Hak biade bagi kinong teman, onya sam hilang bahawa ke penkam, kunjur lembaga rai, lani ke family settlement, lani ke family declaration. Kapag sampat kalong bayar kinong teman, dari penyesam hati jingit ke bagi jingit dalam kata joki kini. Ya kan kebel akan tu bentai yang kita kat bala hakaba ya sam di penyesam mata ini bagi kuat itu berproses. Kakun kandu kan yo yin ini cepat. Lada kamsyak penduk hok. Kibriu kiban seduh ino ya kai
ya ka hok pan ya paten kat kum gani ka bil kilong itu kibala du lo ya ka jinglong kasi kabongi ong ka loss of kasi status kum bala batai ha ka Kasi Hill Autonomous District Kasi Social Custom of Lineage Act 1997 ikathe kibayo alok khat bat kibala buat no ya ka riti ke dustur jong ta ulok khat kiba syong basa kiba syong sang kibele pasya yang kifli kiba bat kibriu kiba bri mong sumari kifli kiba bat kibele pasya ka mon kifli kiba ide bandu kat ni hakan kibele batay ru ya ki hok jong kalok ulok halot ka hiar kate bat kum turu ya ka hok kalok clear bat ka kun jong ila jujabun kikir samiru ba teng-teng sunrang padalok mo dong kalok tra din kalok clear adin sikikun to kalok clear teng-teng wandawa ya ka hok jong pa ya teni ikun to kalok tra ya teni ikun to kalok clear ya teni te kabu kajine wat ini ke office tu teng ai hanu tu concern ai kun jong lok kong ngen ai kun lok ba bakum ta data te kani kan ai lang mo ye ikut bakin ye yo bentalang nama kedika hok betul ba hakini kabel la batai ye kajinher pateng jong kiye di bayak tu dibayak tu kiye dibayak tu pemut ki badan ye hok banting ko kabangi ong hadatin kasi karapi masa kitip kay karapi but ini kikon ng karapi don to hok baniyar kateng ye jaga ada om dan karapi pa di banyo ibahiye try hagan kabel dabar shnong dabar rat dabar himan don ka hok bantir ban ai dunia lani ai kata lani ai kot jitu cisha if you will welcome the family settlement tiba don kam tiba ban gilek tiba don kam tiba snow don kam but scam shishu ti dole lani ipan kam lani the will kejoki ila tu but ban scam yang ikut ada yang hasil jami ke sponsor ka ni ka bill ka kham ka jiman ran ka jumi ke bel kalau ban streamline ya ka sistem ko kita ya ka practice ko kita ban kham penjana ban kham penbit biang kat kum ke ni ke jok ko kita ka ba kikun samla ki jumi kikun sunran ki jumi teng isnoba imlong secure mudon fiction kita ke tadi ke jiman ran ko jumi ke bel saya hari ini ko di depan jong member betul grow. Kau nggak ada orang kamu ni. Nila introduce kita bahaus. Dengan so kan bangin yo lah cucu yang bangin discuss. Ada sih ke bangin berpas kita. Dan bahan ada di nang yo ko kan. Ya kapan berat. Men nang bangin yo lah. Bangin kan? Bangin siapa pak? Ada sih ke bangin discuss kita. Ba kay bang sundan kaman dan sundan kaman pasok ning so wala biang ning pasok tala nang so pat yang ro idon bun di pat ila ti ila na nang ba inang yo ka ha su ya ka kita ta na ka sing ai ki mun so na ha bede pat ka kita Please pun isiam ibarat ada delapan syai lihat kebanyakan baju yang tebal di lihat kami semua ni rumah bahaya air sedang sebab kau nggak mampu orang dengan bah mesti tu bang pas tebal satu syai ya di sultan beli dengan ini baru menjawab supaya jangan bahaya yang berubah di depan bagaimana mau pada kenapa saya semua dengan pas dan ilong lepas wilayah kelapa bisa menyapa yang semua boleh usia.